Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ketemuan karo Nyong Sum sing resing batuk baru. Oke. Nah, dina kiye anak acara begitu meriah, begitu mewah, begitu sangat wow. Siki nyo lagi nang kontrakan karo patir-patir arep anak acara nang Kulon Gombong alias Purwokerto. Oke. Siki nang kene anak sapa bae? Ora asing, ora kelalen karo guys. Ayo, ini dia. Mobilnya sing argo Purwokerto, mobilnya siapa? Mobil ngerental ya. Anu urung bisa tuku dewek. Jadi ngerental giset ya menawa mbok bisa kayak ngarepan PCX. Langsung ke mobil apa? Ditidik ke mobil. Nah, ke mobil sing arep mangkat meng Purwokerto. Mobil plat AA sangat loro papat siji gide. Mobilnya menarik. KW-nya Alphard lah ya. KW tapi tidak kalah interiornya, bro. Jeroane mantap jiwa, guys. Full musik, full AC, full spion. Kiwe tengan, buri keren. Oke. Nah, guys. Aku lagi prepare nang kontrakan ya. Oke. Ke mobilnya sing arep mangkat meng Purwokerto ya. Mobil KW-nya Alphard. Tidak kalah interiornya dengan Alphard yang super mewah, super megah, super wow. Tapi di sini juga kita akan mengingatkan sebelum melanjutkan ke vlog ke Purwokertonya, jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Jika video ini menghibur dan bisa menginspirasi kalian, boleh kalian untuk di share ke teman-teman kalian. Gue baik tinteni maning nang vlog ya. Dilanjut ke arep OTW gisit ya. Kok ditutna nang dalane. Dadah. Nah guys, iki tekan nang lokasi syuting nang daerah Purwokerto lah. Nang lokasi pom bensin ya guys, tekan dengan selamat karena kita mendahulukan berdoa sebelum berangkat. Kayak apa guys, tekan langsung baik ser. Sing kepen ngundang cingkire gawe film nang kota-kota kalian bisa dihubungi manajer kami, ada di Instagramnya _official. Nang kono bisa ya collab, jadi collab. Nah ya lokasi syutingnya guys. Showroomnya syuting ngopi es. Kenangkane juga ana kafene sing pengen ngadem, sing kepengin ya istirahat sejenak untuk menghilangkan dahaga kalian ketika berjalan. Di samping bisa mengisi bensin dengan ramah
karyawannya. Wah, Mas. Halo Mas, dengan Mas siapa ini? Alvan Candimas. Oke, Alvan Candimas akan kolaborasi dengan Cingre. Cingire, main film mantap. nanti kita. Oke, siap. Siap. Nah, para kru-kru di Candimas. Nah, guys. Ternyata sudah sampai Cingire di Candimas. Cingire sini syutingnya utama kamera tapi aku di jabatan aku. Oke, mantap. Regane ninja ya. Mas, gimana pendapat Anda tentang aku hari Gua ini? ora terima kok nge-vlog kok belum nge-vlog. Ora lho, dadi iki kamera bures ora kedetek nang adsen. Ora apa-apa sih, penting ngevlog bae sing banter kayak gue. Ya ora. Kau. Itu tambah bures mau Oh parel. iya wis. Iki kamerane ora kaleng-kaleng ya kamerane. Tapi seng-seng. Ya ora kaleng-kaleng. Bentuknya wis udah bentuk kamera ge. Bentuknya corong. Ya wis dilanjut kok prosesnya. Ki lagi ngaso-ngaso gisit anu ada perjalanannya sing bar ngisi bensin bisa mampir nang kene nggo menghilangkan dahaga kalian alias kencot karo ngelak. Ki nggo lagi dekol. Ki mak anaknya mak. Mulai dari nol. Dekol. Jangan terima tak tanah bae. Solo boy dekol dong. Ah, nggak masuk ya. Ki ngeblok Aida. Ada apa kak? Ya mau nungane pokok. Mau si Pajero. Loh, Yang mending kesel daripada ada Halo, nah Siki Nyong Agina lokasi pembuatan film di daerah Purwokerto nang kompleks Candimas dan Siki Nyong Agi karo yes sing tahu program Nyong calon istri ya. Tapi Nyong kaget loh pas pertama ini bapak ini dari seragamnya kayak gue sih. Apa kawin? nakal selingkuh terus. Ya aku kan nakal kayak gini kan hanya sebagai bukan di bawah kan. Jangan lupa subscribe channel Asli Hati. Sepertinya sok diklarifikasi maning ya. Nah apa Abi? Verifikasi. Klarifikasi. Ya. Jadi dilanjut maning kenyong tag kisit. Kita ceritanya nakalnya nyong cool banget ya. Cowok cool. Tidak ada tandingannya budak lewat terus injet ya.